Peb yuav los mus kawm Vajtswv txoj lus, peb nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv 2 Kev cai tshooj 20 nqe 12 ntej tag, peb mam los mus kawm Vajtswv txoj lus. Phau ntawv 2 Kev cai no ces kuv lub maiv no nws tsis pub cai uas kuv tso Vaj Lug Kub rau pem no ces kuv tso tsis tau ces kuv nyeem hauv ces nej muaj Vaj Lug Kub ntawm tes ces nej yuav nthuav. Hauv phau ntawv 2 Kev cai tshooj 20 nqe 12 nws hais li no hais tias, yuav tsum hwm nej niam nej txiv, nej thiaj yuav muaj sia neej nyob ntev rau hauv lub teb chaws uas kuv yuav muab rau nej nyob. Tib nqe lus no xwb. Tib nqe hauv phau ntawv 2 Kev cai no, phau ntawv no yog Mauxes sau. Mauxes sau hais tias, yuav tsum hwm nej niam nej txiv, nej thiaj yuav muaj txoj sia uas neej nyob rau lub teb chaws uas kuv yuav muab rau nej nyob. Yog li ntawd, peb yuav kawm Vajtswv txoj lus txog qhov hais txog kev hwm niam hwm txiv nyob rau lub ntiaj teb. Vajtswv txoj lus qhia tias nco txog niam txiv txiaj ntsig kev hlub. Niam txiv txiaj ntsig kev hlub no ces tsis yog koj thiab kuv peb nco xwb, luag lwm haiv neeg no ces txog ib lub xyoo 12 lub hlis thiaj kis rov qab los txog rau hnub zoo li yog lub hlis hauv hnub 8 lub 5 hlis ntuj, ces nws 12 lub hlis thiaj kis rov qab los txog ib zaug hais txog qhov kev nco txog niam txiv kev hlub. Yog li ntawd, qhov kev hlub uas luag muaj rau ntawm xub thawj uas xub muaj tuaj no, no ces luag cov tib neeg nyob rau teb chaws Amelikas uas yog Vajtswv haiv neeg Yixalayees, haiv neeg ntawd qhia tau hais tias tus muaj kev hlub yuav tsum tso Tswv Yexus rau hauv nws lub neej thiab muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig mus pov hauv ntej, tus ntawd thiaj yuav muaj kev hlub ntawd. Thiab txhua yam, txhua txhua lub xyoo zoo li ncaj rau hnub 15 lub 5 hlis ntuj xyoo 2022 zoo li no, nco ntsoov hauv koj lub siab hais tias yuav txog lub sij hawm uas yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd hnub thiab lub sij hawm txiaj ntsig uas kuv yuav tau nco txog nkawd vim nkawd tus kuv loj hlob thaum kuv yau los txog rau niaj hnub niam no. Yog li ntawd, peb yuav hais qhov no mus ib pliag thiaj mus txog rau hauv Vaj Lug Kub. Vim rau qhov hais tias pub khoom rau niam rau txiv yog hnub 15 lub 5 hlis ntuj xyoo 2022, yuav tsum nco ntsoov txhua lub xyoo koj yuav tsum tau pub khoom rau koj niam koj txiv, lossis kuv niam kuv txiv, txhob tos thaum kuv niam kuv txiv tuag tsis tau txais koj thiab kuv ib pob khoom. Kuv nco thaum lub 5 hlis ntuj, kuv niam tau txais kuv pob khoom tag, tim nkaus rau lub 5 hlis ntuj no, kuv niam tsis tau txais kuv pob khoom. Kuv niam mus nrog Vajtswv nyob lawm. Thaum txog lub 5 hlis ntuj yuav txog lub sij hawm thaum kuv yuav muab khoom ib yam khoom twg pub rau kuv niam kuv txiv ua rau kuv lub siab ib feeb dhau. Hais txog ntawm niam txiv los mas kua muag poob vim rau qhov Vaj Lug Kub qhia hais tias yuav muab hiav txwv coj los mus pauv los tsis tau niam txoj kev hlub. Yuav muab toj roob hauv pes tag nrho lub qab ntuj no los pauv tsis tau txiv txoj kev hlub. Qhov no yog ib qho tshwj xeeb kawg nkaus uas txaus tu siab kawg nkaus. Ces kuv thiaj rov qab tso kuv niam daim duab uas thaum kuv niam tau txais kuv pob khoom ua ntej kuv niam nrog Vajtswv nyob. Peb nkag zuj zus mus rau lub hom phiaj hais txog nco niam txiv txiaj ntsig kev hlub. Hom phiaj hais tias hwm koj niam koj txiv. Khiavdim tshooj 20 nqe 12 thiaj tias hwm koj niam koj txiv, yuav hwm li cas? Peb yuav tsum paub hais tias ua ntej thaum kuv niam, kuv nrog tsis tau kuv niam yeem ib daim duab uas pov thawj los txog rau niaj hnub niam no. Thaum wb muab khoom rau kuv niam, wb tsis nco yeem duab. Yuav txog lub uas tias sij hawm khoob khoom no ces kuv nrhiav tsheb dhau kev, ces kuv pheej saib kuv niam lub ntxa rau kuv ntau kuv pom. Yog vim li ntawd txawm li cia los puam chawj, muaj ntau tus ua li cas, muaj ntau tus thaum niam nws yuav yug coj poob los, niam twb mus nrog Vajtswv nyob lawm. Koj tsis pom koj niam koj txiv zoo li cas. Koj tsis tau saib koj niam ib qho kua mis, koj tsis tau pom tias koj niam ib lo lus qhov nws yuav qhia koj li cas. Peb cov tub cov ntxhais sawv daws, thaum yog tus uas ntshaw ntshaw niam txiv los mus hu los yeej ntshaw tsis tau, vim niam txiv tsis muaj kuv nrog koj nyob. Tab vim li cas Vaj Lug Kub pheej qhia tias koj yuav tsum hlub niam, koj yuav tsum nco niam txiv txiaj ntsig? Vim leej niam yog ib tug muaj koob muaj npe, leej niam qiv leej niam lub dab los mus yug koj, leej niam roj ntshav poob pes tsawg, leej niam tsis cem hais tias kuv roj kuv ntshav poob npaum li no. Leej txiv yuav muab nyiaj ntxiv koj thaum koj muaj mob muaj nkeeg, leej niam hais tias koj txiv nrhiav nyiaj wb coj wb tus me nyuam mus kho, vim wb tus me nyuam muaj mob. Txawm yog nws yuav quaj ib tag hmo, nws yuav ev, nws tsis pw los neb ob leeg niam txiv yuav ev, neb yuav tu, txawm yog yuav poob nyiaj txiag npaum li cas los neb lub neej yuav pluag yuav txom nyem los neb yuav kom mus kho kom tau tus me nyuam ntawd zoo kom tau. Leej niam txoj kev hlub tseem ceeb thiab npaum li no. Koj ntseeg sawv daws, yog thaum koj muaj lawm, nco ntsoov hais tias hlub koj niam koj txiv ua ntej, txhob tos thaum koj niam koj txiv tuag. Txawm yog peb yuav muab tsis tau ib qho loj rau peb niam lossis peb txiv los xij, tab sis yog koj ib lub suav xwb los yeej yog kev hlub uas koj pub rau koj niam. Niam txiv tsis cim koj tej kev uas koj ua nyuaj, niam txiv tsis cim tej kev uas niam txiv tu koj khwv los mus txog rau niaj hnub nim no niam txiv tsis cim. Niam txiv ua ib siab tu kom koj loj, tsis yog tu kom koj loj xwb, vim rau qhov peb pom tau Vajtswv txoj lus nqe 8 nws hais li no hais tias, Phau Ntawv Nkauj tshooj 27 nqe 16 thiaj qhia tias yog leej twg saib tsis taus nws niam nws txiv, Vajtswv yuav foom tsis zoo rau tus ntawd. Tag nrho cov Yixalayees yuav thooj tib txhij teb hais tias, Amees. Cov ntseeg sawv daws, Vajtswv txoj lus Mauxes sau qhia cov Yixalayees ntau qhov hais tias, yog koj tsis hwm koj niam koj txiv, koj tsis hlub, Vajtswv tsis foom koob hmoov rau tus tib neeg uas tsis hwm niam tsis hwm txiv, tsis hlub niam tsis hlub txiv. Vajtswv tsis foom koob hmoov rau tus tib neeg ntawd. Nco ntsoov nqe 8 hauv Phau Ntawv Nkauj nws qhia meej hais tias, koj yuav tsum saib taus koj niam koj txiv ua ntej thaum koj niam koj txiv tsis tau tuag. Muaj ntau tus niam txiv ntshaw ntshaw me nyuam txoj kev hlub tab sis tsis tau me nyuam ib tsia qe kiaum noj lossis ib tsia qe thaj saj. Muaj ntau tus ntshaw ntshaw me nyuam txoj kev hlub los me nyuam tsis hais ib lo lus zoo rau leej niam leej txiv. Leej twg muaj ntau tus ntshaw ntshaw nyob tsam yus tej me nyuam tsis tsim txiaj yuav pab nyiaj pab txiaj mus rau me nyuam kom kev txawj kev ntse, kom me nyuam thiaj paub txawj ntse qeb tav thiaj rov qab los hlub yus ua niam ua txiv, los me nyuam ces mos tu taw nrho lawm, muab yus ua niam ua txiv tso pov tseg. Peb pom niaj hnub nim no muaj ib txhia muaj noj tsis pub niam tsis pub txiv noj, ib txhia tsis pub niam tsis pub txiv nrog koj noj koj haus ua ke. Peb pom niaj hnub nim no muaj ntau qhov. Muaj ib txhia yug tau muaj tub muaj ki los zoo li tsis muaj tub tsis muaj ki, tsis muaj tus tu tsis muaj tus saib thaum niam txiv lub neej, thaum niam txiv tseem nyob. Muaj ntau tug xam tsis pom, tab sis lawv tsis paub Vajtswv. Peb cov paub Vajtswv lawm, nco ntsoov hais tias yog leej twg tsis fwm lo lus los yog Vajtswv txoj lus ntawd. Vajtswv txoj lus tias leej twg tsis fwm koj niam koj txiv ntag, Vajtswv yuav foom tsis zoo rau tus ntawd. Vajtswv lo lus foom ntawd hais li cas? Koj yuav tsis tau hla mus ua lwm haiv neeg tus pog koob zoo, koj yuav tsis tau hla mus ua lwm haiv neeg tus yawg koob zoo, koj yuav tsis tau hla mus ua koj cej koj ces tus yawg koob uas nrov koob nrov npe rau lub ntiaj teb no. Koj yuav tsis tau ib qho li ntawd. Peb pom vim li cas peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no muaj ntau tug niam txiv ua cas yuav nrov koob npe heev kawg nkaus hauv lub ntiaj teb no? Muaj ntau tug ua cas ho tsis nrov koob tsis nrov npe tsis muaj qab hau ib qho nyob lub ntiaj teb no? Nco ntsoov, Vajtswv txoj lus qhia tias muaj ntau tug nrov koob npe zoo kawg nkaus vim nws fwm nws niam nws txiv. Tiam twg los nws yeej fwm nws niam nws txiv. Yog koj ua zoo rau koj niam koj txiv lawm ces koj tej xeeb tej ntxwv tej me nyuam tej tub tej nyiab yuav ua zoo nrov qab rau pauj txiaj ntsig rau koj, ces koj yuav yog tus nrov koob nrov npe. Yog koj tsis ua zoo rau niam rau txiv thaum koj tos niam txiv txoj pa tu tsis muaj lawm koj mam hais tias kuv hlub koj niam lossis txiv, tsis muaj qab hau. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus qhia txuas ntxiv muaj ib lo lus nug no, lossis muaj ib lo lus coj kev nws hais li no hais tias, nej puas pom muaj ib leej niam lossis muaj ib leej txiv thaum nws txoj sia tu lawm nws puas tseem hais tau lus rau nws cov me nyuam? Puas muaj? Kuv pom muaj ntau leej tsis hlub niam txiv, tsis tu tsis saib tsis xyuas. Thaum niam txiv tuag lawm mas nqa nyiaj nqa txiaj mus muab rau niam txiv tias kuv niam lossis kuv txiv, kuv muab qhov nyiaj rau koj coj mus yuav feem noj na. Kuv muab qhov nyiaj no rau koj coj mus thaum twg koj tshaib tshaib koj thiaj tau siv. Leej niam yuav tsis teb, leej niam yuav tsis hais ib los rau koj li ntawd. Leej niam yuav pw qi ua nti tsis saib xyuas leej twg. Txawm yog koj nce nyiaj rau los leej niam yuav tsis paub txais koj daim nyiaj mus siv lawm. Lossis thaum yog koj nce nyiaj rau los koj leej txiv tsis paub yuav cev tes tuaj tias me tub, koj muab nyiaj rau kuv ua tsaug, thov Vajtswv foom hmoov rau koj yuav muaj txoj sia ua neej nyob ntev hauv lub ntiaj teb no. Peb muaj ntau ntau tus tub, ntau ntau tus ntxhais, ntau ntau tus nyab, ntau ntau tus vauv ntshaw plias niam txiv lo lus foom, ntshaw plias niam txiv lo lus hais zoo kom peb ua neej nyob zoo, nyob muaj txiaj ntsig tom qab kom muaj koob muaj npe ib yam li Anplahas uas yog peb yawg koob Anplahas. Yog vim li ntawd, peb txhob tos niam tuag peb niam cas niam mam hais lus rau peb. Ib tug tib neeg tus niam lossis tus txiv tuag lawm ces yog koj yog me tub me nyuam, koj yog nyab, koj yog ntxhais, koj yog vauv los koj yuav mus thov niam thov txiv thaum nws tuag xyab ncaj qha ntawd lawm, nws tawv qhawv ntawd lawm, thaum lub sij hawm ntawd koj yuav mus thov nws yuav hais tsis tau ib lo lus ntev rau koj. Cov ntseeg sawv daws, koj tsum nco ntsoov tias thaum niam txiv tseem muaj sia, niam txiv tsis tau tuag, koj yuav tsum nrog niam txiv tham. Nws thiaj hais tias niam thiab txiv lub plawv tsis dhia lawm, niam thiab txiv thiaj tsis hais tau lus, tau cov lus ntawd rau niam cov me nyuam. Niam thiab txiv lub plawv tseem dhia, niam thiab txiv thiaj hais tau cov lus ntawd rau nws cov me nyuam. Kuv nco txog thaum kuv niam txoj pas yuav tu, nws tsis qhia peb ib pog tub, nws tsis qhia rau leej twg thiab no, nws tsuas qhia rau kuv ib leeg nkaus. Thaum ntawd nws hais kuv paub tsis meej lawm, kuv yuav mloog plaub tsib zaug kuv thiaj hnov nws lo lus meej. Lub sij hawm thaum nws txoj sia pas yuav tu ntawd nws hais rau kuv hais tias, Ntxias, kuv yug tau nej tsib leeg tub, thiab kuv yug tau nej rau leej ntxhais. Kuv tsis pub nej tuaj sib cav sib ceg thaum lub sij hawm kuv tsis muaj sia. Yog leej twg tsis mloog li kuv hais, nws tuaj sib cav sib ceg thaum lub rooj thaum kuv mus, thaum uas kuv txoj pas tu lawm, saum lub rooj ntawd nej hais lus, Kuv yuav muab tus ntawd kaw nws lub qhov ncauj, nws yuav hais tsis tau lus hmoov txog Hlub ua nws tug. Kuv niam Chais los tawv kawg nkaus li. Ces thaum peb zaum saum lub rooj hais lus kuv thiaj tsis tawm ib lo lus, kuv tsis kam tham ib lo lus. Vim rau qhov thaum ua ntej kuv niam txoj cai tsis tau tu. Ces qhov ntawd yog ib lo lus uas peb ntshaw niam lo lus thaum niam lub plawv tseem khiav. Nej puas muaj tsawg leej nyob hauv ni uas hais tias nej tau niam yug tab sis nej tsis tau niam hu, thiab tsis pom niam ntse ntse? Sim nrog kuv tsa tes saib kuv paub tias nej muaj tsawg. Nej muaj niam yug tab sis tsis tau niam yug, tsis tau niam hu. Cov ntseeg sawv daws, muaj ntau tug muaj es tsis niam txiv, muaj es tsis meej ces koj tseem pom tias kuv niam kuv txiv zoo li ntawd. Tab sis muaj ntau tug ua ua ntsuag, luag cov laus pheej hais tias muaj ntau tug ua ntsuag tuag lawm, tab sis muaj ntau tug ua ntsuag ciaj. Yog li ntawd qhov ntawd yog ib qhov uas tau muaj niam yug tab sis tsis tau niam tau txiv hu ntag. Ces yus ua ntsuag ces yus lam mus puab luag rooj luag ntsa, yus lam mus puab luag rooj puab ntsa, yus lam mus khaws luag mov poob, yus lam mus khaws luag tej nyuag mov poob tom tog kev. Thaum thawj muaj ib tug hais rau kuv tias tshaib plab tsis tau noj ces mus tsuas ntxam lub sij hawm thaum uas niag kiv niag co mas sam ntxa xwb, tsuas mus nyiag ntsoov saib luag lub txooj ntxa ntawd saib thaum twg luag xa mov tuaj pub tus tuag ces yuav mus tiv tus tuag noj. Tu siab kawg nkaus cov ntseeg sawv daws. Peb txoj kev ua ntsuag nyob hauv lub ntiaj teb no uas yog muaj niam txiv yug uas tsis tau niam txiv nrog hu los mas nws lam noj lam li ntawd. Thaum muaj qee zaug thaum yuav yoo ib hnub, thaum zaum koj mus nrog luag nyob puab ua luag paub rooj puab ntsa, luag yuav yuam koj ua tau ib teg hauj lwm, koj yuav kwv tau ib hlo taws luag thiaj pub koj noj. Luag yuav kom koj mus de tau ib, kwv tau, ris tau ib hlo zaub npua luag thiaj pub koj noj. Luag yuav kom koj mus nqa tau ib thoob dej luag thiaj li pauv koj ib tag mov noj. Ib hnub qhov zaum luag pub koj noj ib pluag xwb los muaj. Cov ntawd txhais tau tias cov ntawd yog cov ua ntsuag ciaj. Nws lam ciam, txawm yuav tau zoo txom nyem ib hnub tau ib tag mov xwb los tsuav tam nws tsis tuag, cia nws lub neej ntxeem ntxeem dhau mus txog rau qhov nws ua neej tsheej ntsig pub rau Vajtswv. Tab sis muaj ib txhia txiv tsis tau tej kev txom nyem no ces ua ntsuag tuag yog li cas? Tau niam yug tsis tau niam hu, tau txiv yug tsis tau txiv hu, niam txiv tuag tso tseg ua ntsuag. Ces txiv tsis tau txoj kev txom nyem uas mus ua luag puab rooj puab ntsa, mus khaws luag mov poob thiab mus noj luag yam ub yam no ntawd, ces cia li txo txoj sia rau lub ntiaj teb. Qhov no yog ib qhov txaus tu siab kawg nkaus rau peb cov uas tseem muaj niam muaj txiv cia li nco txog qab niam qab txiv txiaj ntsig rau hnub no. Vim tsis muaj niam tsis muaj txiv yuav tsis muaj koj thiab tsis muaj kuv peb. Tsis muaj niam pog txiv yawg yuav tsis muaj koj tus txiv, tsis muaj niam tais yawm txiv yuav tsis muaj koj tus poj niam. Nco ntsoov tias ob tug ntawd lossis lawv plaub leeg ntawd yog plaub tug ncej ntse uas txhos qhov kawg nkaus los mus pab koj ua txiv thiab pab koj ua niam neb ob lub neej nyob rau lub ntiaj teb no ntag. Cia li nrhiav txoj kev los mus qhuab los mus qhia, cia li nrhiav txoj kev los mus xyuas koj niam koj txiv thaum koj niam koj txiv lub plawv tseem rhiab kom nws tsis tau tuag, kom nws tau txais ib qho khoom ntawm koj ua pov thawj hais tias hnub uas nws txoj kev tu hauv ntiaj teb. Cov ntseeg sawv daws, nco ntsoov li ntawd. Yog vim li ntawd, thiaj yuav kawm txog Vajtswv txoj lus tias hlub niam txiv thaum tseem muaj sia. Hlub niam txiv thaum tseem muaj sia ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no yog li cas? Hlub niam txiv thaum tseem muaj sia ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, Vajtswv txoj lus muaj tshwm txog hais tias 927 nqe hais txog hais tias yuav tsum hlub. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus muaj txog 66 phau, hais txog lo lus hlub niam txiv xwb los muaj txog 927 nqe hais txog yuav tsum hlub hauv Vajtswv txoj lus. Yog vim li ntawd, yuav tsum hlub hauv lub siab hlub. Lo lus hlub mas peb pom ua cas tej lus kub tseem tseem yuav hais rov hais raws ntau kawg nkaus, 927 lo lus hais txog hlub niam txiv nyob rau hauv Vajtswv txoj lus. Ua cas Vajtswv yuav hais rov hais raws ntau tshaj npaum li no? Muaj ntau zaug niam txiv kua muag poob. Yog li ntawd, muaj tshwm txog hais tias 1111 nqe hauv Vajluskub, hauv Vajtswv txoj lus hais, hauv 66 phau hais, muaj txog 1113 nqe nyob hais txog hais tias hais li cas? Muaj lo lus tshwm hais tias yuav tsum hlub. Muaj Muaj lo lus tshwj tias yuav tsum nco txog koj niam koj txiv txiaj ntsig kev hlub. Peb pom tau tias muaj txog 1113 nqe tau tshaj plaws li ntawd vim ces Vajtswv hais li ntawd. Vim rau qhov peb pom cov tib neeg sau cov nkauj los mus hu ib yam li xib txawj pes zaj nkauj tias muab hiav txwv los piv tsis tau niam txoj kev hlub, muab toj roob hauv pes ib puas tsav yam los piv tsis tau txiv txoj kev hlub. Yog vim li cas? Vajtswv txoj lus ces tsis tseem mus hais tshwm ntau ua luaj. Cov ntseeg sawv daws, thaum peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, nco ntsoov txhua xyoo yuav tsum hlub niam txiv thaum niam txiv muaj sia. Muaj ib txhia hais tias, ua li cas tsis hlub niam txiv thaum niam txiv tseem muaj sia? Tus yuav hlub ntau yuav tsum yog muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob nrog thiab cia Tswv Yexus kav nws lub siab, tus ntawd thiaj yuav hlub tau niam txiv. Yog koj xav hais tias kuv niam kuv txiv lossis kuv niam pog txiv yawg thiaj muaj nqis xwb los? Muaj ntau tus xav tias niam tais yawm txiv thiaj muaj nqis xwb los? Peb yog tub yog nyab lawm, ob tog yog peb yog niam yog peb niam peb txiv tag nrho. Yog tsis muaj koj niam pog txiv yawg, yog tsis muaj koj tus txiv los nrog koj nyob ua neej uas neb ob leeg txhim tsa lub cuab lub yig, yog tsis muaj niam tais thiab yawm txiv, yuav tsis muaj koj. Txhob xav txog li ntawd, xav txog tias plaub leeg ntawd muaj koj niam tais yawm txiv, muaj lawv plaub leeg ntawd thiaj muaj koj thiab kuv peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb. Nco ntsoov hlub lawv ua ntej thaum lawv tsis tau tuag, thaum lawv lub plawv tseem rhiab, thaum lawv tseem muaj lo lus ua tsaug rau koj, thaum lawv tseem muaj lo lus hais rau koj, nco ntsoov hlub lawv ua ntej. Yog vim li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj tias hlub thaum tseem muaj sia ua neej nyob lub ntiaj teb no. Vajtswv txoj lus thiaj hais nej yog Chiv Keeb tshooj 27 nqe 14 li no hais tias, yog li ntawd, Yakhauj thiaj mus ntes tau ob tug me nyuam ntshis ciab los rau nws niam, ces leej niam thiaj muab ntua ua ib pluag nqaij qab qeev uas nws txiv nyiam noj. Koj cov xeeb ntxwv yuav coob npaum li cov hmoov av hauv ntiaj teb no, lawv yuav nrhiav lawv lub teb chaws kom dav mus rau txhua fab, thiab kuv yuav foom koob hmoov ntawm koj thiab koj cov xeeb ntxwv mus rau txhua haiv neeg uas nyob thoob ntiaj teb. Peb pom tau Yakhauj tua tiv dab tsiaj, xaiv nws poj tsiaj tus twg yog tus zoo tshaj plaws coj los tua ua ib pluag mov rau nws niam thiab nws txiv noj xwb. Vajtswv txawm foom koob hmoov rau Yakhauj. Vajtswv txawm foom koob hmoov rau Yakhauj hais tias, txij hnub no mus lauj, koj niam koj txiv nyiam noj qab li cas koj yuav tsum ua rau yam ntawd ntag. Thaum ntawd Yakhauj mus cab ib tug tsiaj zoo kawg nkaus los muab ib pluag mov uas txim qab kawg nkaus rau nws noj, tas nws txawm tsa tes rau nws cov me nyuam hais tias, txij hnub no mus, kuv yuav foom koob hmoov rau koj tej xeeb ntxwv kom yuav fuam vam, yuav coob npaum li tej hmoov av uas nyob hauv ntiaj teb no, thiab kuv yuav foom koob hmoov rau koj kom koj yuav ua tau ntau haiv neeg tej yawg koob ib tiam mus rau ib tiam, koj yuav muaj lub npe zoo. Yog li ntawd peb cov ua ntxhais ua vauv ua tub thiab ua nyab, lossis peb cov uas yog me nyuam, qhov uas peb cog niam txiv txiaj ntsig pub rau niam txiv twb yog qhov uas peb ntshaw kom niam txiv lo lus foom zoo kom foom rau peb kom ib hnub peb muaj noj muaj haus, muaj hnav ua neej nyob, muaj koob to npe hauv ntiaj teb no. Qhov no yog ib lo lus tshwj xeeb. Lo lus foom koob hmoov no mas yog lo lus uas muaj ntsiaj txig lossis muaj ntsiaj txiaj ntsig kawg nkaus rau hauv koj thiab kuv peb. Peb pom tau ib tug tib neeg tas txoj sia lawm, peb mus txog tus tswv cuab ntawd no ces peb tsis hais rau nws hais tias yog ua cas, peb hais tias ua li nws puas hais tau ib lo lus rau nej tej tub tej nyab li cas, peb tsuas nug lo lus ntawd xwb. Ces lawv thiaj teb hais tias, thaum kuv niam lossis kuv txiv tsis tau tas txoj sia, nws hais rau peb hais tias nej nyob ces nej yuav tsum sib hlub. Ces peb tsuas nug lo lus nkaus no xwb. Cov ntseeg sawv daws, Peb ua neej nyob rau ntiaj teb no tu siab kawg nkaus. Vajtswv pub peb los nyob hlub hlub xwb los twb yog vim peb tsis muaj txoj kev nco txog niam txiv txiaj ntsig kev hlub, hlub thaum niam txiv tseem muaj sia nyob ntiaj teb no. Yog li ntawd, Vajtswv txoj lus thiaj qhia txuas ntxiv rau koj thiab kuv peb tias hlub, hlub yuav tsum pub rau niam txiv noj thaum niam txiv tseem muaj sia ntag. Hlub yuav tsum pub niam txiv noj thaum niam txiv tseem muaj sia ntag. Ob Kev cai tshooj 5 nqe 16 thiaj tias, yuav tsum hwm nej niam nej txiv, raws li tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv hais rau nej lawm, nej thiaj yuav noj qab nyob zoo thiab muaj sia ua neej nyob ntev hauv lub teb chaws uas kuv yuav muab rau nej. Vajtswv txoj lus hais meej kawg, peb pom muaj ntau tus tub, ntau tus ntxhais uas tsis hwm niam tsis hwm txiv, tsis hlub txiv niam tsis hlub txiv, niam txiv pheej hais lo lus phem, hais lo lus foom phem xwb, lawv ua li cas? Lawv ua lub neej tsis laus lawv twb tuag lawm. Lawv ua lub neej tsis tsheej neeg, lawv ua lub neej tsis muaj li luag, ua lub neej dai zoo li tus puav dai taw xwb. Vim rau qhov vim li cas? Vim tau niam txiv lo lus foom tsis zoo, vim yus cia lawv lub kua muag nrog rau yus. Yog vim li ntawd mas Vajtswv txoj lus thiaj qhia ua ntej rau koj thiab kuv peb muaj ntau zaus kawg nkaus, muaj txog 2027 nqe lossis muaj txog 27 lo lus lossis muaj txog 1113 nqe tshwm rau hauv. Yog vim li cas? Vim rau qhov nws twb qhia rau koj thiab kuv peb paub meej hais tias yuav tsum hwm kom nej thiaj muaj txoj sia nyob ntev. Ib txhia tsis hwm niam tsis hwm txiv, cia li mus tsav tsheb sib nraus tuag tas, ib txhia cia li mus sib ntaus sib tua tuag tas, ib txhia cia li mus ua txhaum kev nkauj kev nraug, ib txhia cia li mus ua txhaum tub sab tub nyiag, tom qab cia txo txoj sia. Vim li cas? Vim qhov tsis mloog, tsis tau lo lus foom uas niam txiv foom rau koj kom muaj, tab sis tau lo lus foom uas thaum koj, luag hais tias koj yuav tuag, ces yus hmoov yuav kawg tuag. Yog vim li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj qhia ntxiv li no. Hauv phau ntawv 2 Xamuyees tshooj 12 nqe 22 thiaj qhia li no ntxiv tias, hlub thaum nws tseem muaj sia, hlub thaum nws tseem muaj sia, pub noj thaum tseem noj tau, tshaib xyuas thaum muaj mob, tuag mam tua nyuj ces yog hlub. Muab nyiaj ntau thaum tuag yog hlub. Tau ntaub ntshua ntawv ces yog hlub. Nej saib, muaj ntau tug hais li no, cov tsis tau ntseeg Vajtswv ces lawv hais tias yog kuv niam kuv txiv tuag ces muaj ntau hauv qhua ces yog lawv hlub lawv thiaj ua hauv qhua tuaj. Muaj ntau tus uas hais tias niam txiv tuag muaj ntau tus coob muaj ntau tus quaj ces thiaj hais tias yog hlub niam hlub txiv. Muaj ntau tus hais tias thaum niam txiv tuag ua li cas, thaum niam txiv tuag lossis nws hais saum nws hais meej tias hlub thaum nws tseem noj, nws tseem muaj sia, hlub pub rau thaum nws tseem noj tau ntag. Hais tias ces koj niam koj noj, saib nws tau saj qhov koj muab ntawv qab li cas. Yog li ntawd hais tias saib xyuas thaum nws muaj mob ntag, nws muaj mob koj yuav tsum tu ntshis thiab xyuas ntshis ntag. Xyuas ntshis ntag. Tuag mam tua nyuj ntau ces peb Hmoob peb hais tias tuag mam tua tsiaj tua txhu ntau ces yog hlub niam hlub txiv. Cov ntseeg sawv daws, ua li ntawd tsis yog hlub niam hlub txiv. Hlub yuav tsum pub lawv noj. Lub sij hawm thaum tos tuag peb cab tsiaj cab txhu tuaj tua rau ces lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas peb tsuas yog coj cov tsiaj ntawd tuaj tua cia kwv tij tau noj, kwv tij pab zov thiab pab mus pov tseg xwb. Lub sij hawm ntawd niam txiv yuav tsis ua tsaug lossis tus tuag, koj niam tuag lawm lossis koj txiv tuag lawm yuav tsis ua tsaug tias ua tsaug nej muaj ntau ntau tus niam cab tsiaj cab txhu tuaj rau kuv, ua nej cov me nyuam tsaug na, foom hmoov rau nej. Niam txiv yuav pw qhov muag nqi nqi ib hnub tsaus lwj zus. Nws yuav pw ib hnub tsaus ua rab pas tsaus lwj zus tuaj yuav ua rau koj tiv tsis tau lwj zus xwb, yuav tsis ua li cas. Peb Hmoob mas nws hais tias yog qhov peb ua tsis txhaum, thaum twg peb hnav tsawv ib pas lwj heev zog ces yog niam txiv tsis pub ua xwb na. Nej puas muaj tsis ntseeg? Muaj ntau tug pheej hais li ntawd. Muaj ntau tug tias ua li peb coob coob tug nyob tsis kom hnav tsw lwj, ua li koj hnav xwb ces yog nws tsis kheev koj hais lus lossis tsis kheev koj ua. Tsis yog li ntawd, ib hnub nws lwj zus vim nws txoj sia tu lawm. Nco ntsoov txhob tos thaum tuag. Muab nyiaj ntau thaum tuag. Zoo li thib no kuv hais los, tus txij cov no tus, cov tub cov nyiab cov ntxhais cov vauv mas niam txiv laus mas fab nyiaj txhua txhua ib yam li nim no kuv tus nyuag me nyuam xeeb li yog yuav nqa nyiaj yuav tsum tau nqa nyiaj los mus rau nrho, yog tsis paub lus yuav tsum tau nqa 2000, 5000, 100,000 los xij yuav tsum nqa los mus cev rau yawg. Tsuav tes yog ib tauj neeg xwb. Kuv saib los muab mas tau ob txhais tes los mas tau ob pawg nyiaj ntau kawg nkaus tab sis txiv yeej siab rawv tes no txiv tsis pom txais, txiv tsis pom hais tias ua tsaug rau nej cov xeeb ntxwv uas nej muab nyiaj ntau ntau rau kuv. Tsis muaj ib tug twg thaum tuag lawm yuav txais koj daim nyiaj, tsis muaj ib tug neeg twg thaum twg tuag lawm hais tias yog txhua tus tag nrho cov laus cov hluas cov xeeb ntxwv hlub uas koj muab nyiaj rau lawv. Peb cov ntseeg sawv daws nco ntsoov hais tias tau ntau hauv qhua lossis tau ntau tshua ntawd ces hais tias yog hlub, tab sis tiam thaum ub ces hais li ntawd, tab sis peb niaj hnub no peb tsis yuav qhov no lawm. Yog vim li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj qhia mus ntxiv no hais tias, hauv phau ntawv Mathais 22 nqe 37 thiaj hais tias, Yexus teb hais tias, hlub tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws, kawg plab kawg plawv thiab kawg nej lub dag lub zog. Ua cas Vajtswv txoj lus yuav qhia tias ua ntej koj yuav tsum hlub Vajtswv? Tus tib neeg yuav hlub nkaus niam thiab txiv yuav tsum yog hlub Vajtswv ua ntej. Vajtswv txoj lus qhia meej tias yog koj hlub tsis tau Vajtswv, koj yeej yuav hlub tsis tau koj niam koj txiv ntag. Yog koj tsis hwm Vajtswv, koj yeej yuav tsis hwm koj niam koj txiv ntag. Koj tsis txhawb nqa Vajtswv lub koob lub npe, koj yeej yuav txhawb tsis tau koj niam koj txiv thiab ntag. Vajtswv txoj lus qhia meej kawg nkaus rau koj thiab peb. Cov tub cov ntxhais, peb yuav tsum nco ntsoov niam txiv txiaj ntsig kev hlub uas niam txiv tu koj thiab kuv peb loj los txog niaj hnub no. Cov tub cov ntxhais, cov nyab, thaum koj hlub, koj hlub tau koj niam koj txiv lawm, Vajtswv hais tias, Vajtswv txoj lus hais tias, kuv yuav foom koob hmoov rau koj. Vajtswv txoj lus hais meej kawg nkaus, yog thaum koj hlub tau lawm, nws yeej hais tias, nej cov tub, cov ntxhais, cov nyab lossis cov vauv, yog thaum koj hlub tau koj niam koj txiv lawm, Vajtswv txoj lus hais meej tias Vajtswv yuav foom koob hmoov rau tus tib neeg ntawd. Qhov no yog qhov peb txhua tus ntshaw, tsis muaj ib tug twg tsis ntshaw tias, kuv tsis ntshaw kuv kev hlub lawm, kuv tsis ntshaw lo lus hais foom lawm. Tsis muaj ib leej twg xav tau. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj qhia meej hauv Chiv Keeb tshooj 26, 24 li no hais tias, 24 no tias, hmo ntawd tus Tswv thiaj los tshwm rau nws pom thiab hais rau nws hais tias, kuv yog koj txiv Anplahas tus Vajtswv ntag, koj tsis txhob ntshai, kuv nrog nraim koj nyob, kuv yuav foom koob hmoov rau koj thiab pub rau koj muaj xeeb ntxwv coob raws li kuv tau cog lus rau kuv tus tub txib Anplahas lawm. Anplahas yog ib tug uas hlub Vajtswv, muaj ib lub hmo ntawd Anplahas ua zoo rau nws tej, ua zoo rau nws txiv. Anplahas ua zoo rau Vajtswv, Vajtswv thiaj los tshwm rau Anplahas. Vajtswv los tshwm rau Anplahas, Vajtswv hais tias, koj tsis txhob ntshai, kuv los ntawm no thiab kuv los foom koob hmoov rau koj, kom koj cov xeeb ntxwv yuav coob npaum li cov suab zeb uas nyob ntawm ntug hiav txwv, thiab txhua yam uas koj ua yuav foom koob hmoov rau koj. Qhov no yog Anplahas tau Vajtswv lo lus foom koob hmoov, vim nws fwm Vajtswv thiab nws fwm nws niam thiab nws txiv. Yog li ntawd, phau Ntawv Nkauj tshooj 14 nqe 2 thiaj hais tias, tus Tswv nyob saum ntuj ntsia ntsoov tuaj rau neeg ntiaj teb, saib puas muaj leej twg ua neeg ntse thiab pe hawm nws. Vajtswv txoj lus hais meej os, tus Tswv nyob rawv saum ntuj ceeb tsheej saud ntsia ntsoov rau lub ntiaj teb no saib koj thiab kuv peb puas ua neeg zoo rau hauv lwm tus, koj thiab kuv peb puas ua neeg zoo rau lub ntiaj teb no, puas mus pe hawm Vajtswv, puas hwm tus Tswv. uas yog koj niam koj txiv, puas hlub koj niam koj txiv? Vajtswv saib xyuas. Yog li ntawd ne, peb cov laus los sis cov hluas txhua tus thiaj li, thaum peb muaj sib cav sib ceg ib qho mob peb pheej hais li cas? Peb pheej hais tias muaj ntuj ntsia ntsoov, tus dawb paug saum ntsia ntsoov na. Vajtswv txoj lus hauv phau ntawv Nkauj tshooj 14 nqe 2, nej saib kiag cov no yog Vajtswv txoj lus tsis yog kuv hais na. Nej saib kiag Vajtswv txoj lus hais meej hais tias tus Tswv nyob saum ntuj ntsia ntsoov tuaj rau neeg ntiaj teb, saib neeg, saib puas muaj leej twg ua neeg ntse los sis ua neeg tsis pe hawm Vajtswv, los sis ua neeg ruam nyob rau ntiaj teb. Vajtswv txoj lus qhia meej kawg nkaus. Tsis yog kuv hais, los sis tsis yog kuv lam hais. Vajtswv tias yog koj ua zoo rau ntiaj teb no, Vajtswv yuav foom koob hmoov. Los cov laus lo lus piv txwv hais tias yog koj hais zoo rau tim ib phab tsua, koj mus pom ib phab tsua siab siab uas lawv mus teb teb, lawv sib hais tias teb teb tsis ces koj mus hais saib. Thaum koj mus hais saib tsua tias kuv hlub koj, ces saib tsua tias yuav teb tias kuv hlub koj. Tab sis thaum koj hais rau tias kuv ntxub koj no ces saib tsua tias yuav teb tias kuv ntxub koj. Vajtswv txoj lus qhia meej kawg nkaus na, peb yog cov tub cov ntseeg sawv daws thiab cov me nyuam, nco ntsoov rau peb lub neej rau Vajtswv. Vim ntawd Vajtswv txoj lus phau ntawv Efexaus tshooj 6 nqe 2 nqe 3 thiaj tias Vajtswv txoj kev cai qhia hais tias nej yuav tsum hwm nej niam nej txiv. Nqe no yog thawj nqe uas Vajtswv cog lus hais tias yog nej ua li ntawd, nej yuav noj qab nyob zoo thiab muaj txoj sia nyob ntev hauv lub ntiaj teb no. Vajtswv txoj lus ua tsawg moo los rov qab los xaus rau qhov ntawd. Muaj ntau tus tsis hwm niam txiv, niam txiv quas quas poob, niam txiv tsis quaj rau me tub me nyuam pom, niam txiv mus zaum tom hav fab hav tsuag, thaum nyuaj siab khaws txuas mus tom hav fab hav tsuag, zoo siab kwv nyuag hauv taws rov qab los tsev. Vim rau qhov muaj ntau leej niam txiv nws txawj ntse, nws tsis xav cia kom nws lub kua muag poob rau nws tej me tub me nyuam pom, ua rau tej me tub me nyuam tas kev cia siab. Muaj ntau tus thaum niam txiv kua muag poob ho xav tias yog niam txiv ruam, niam txiv tsis txawj ntse, niam txiv pheej poob. Los cov laus muaj ib lo lus hais tias peb ua nom ua tswv yeej tsis tau ua, tab sis yog peb ua pog ua yawg peb yuav tau ua. Nyob hauv lub ntiaj teb no txhua tus yuav khiav tsis tau ua pog ua yawg, yuav khiav tsis tau dhau ua niam ua txiv hauv lub ntiaj teb no, tsuas yog qee leej thiaj khiav dhau xwb. Nco ntsoov hais tias ua neej nyob peb yuav tsum hwm peb niam peb txiv, peb thiaj yuav khiav tsis dhau txoj kev ua kuv fom. Vajtswv txoj lus thiaj qhia txuas ntxiv li no hauv 2 Kev cai tshooj 5 nqe 16 tias yuav tsum hwm nej niam nej txiv. Nej txiv raws li tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv hais rau nej lawm, nej thiaj yuav noj qab nyob zoo thiab muaj sia ua neej nyob ntev hauv lub ntiaj teb chaws, hauv lub teb chaws uas kuv yuav muab rau nej. Thiab Vaj Lug tshooj 31 nqe 10 txog nqe 30 thiaj qhia li no hais tias, yus niam tsim txiaj muaj nqis dua nyiaj thiab kub. Yus niam, yus tso siab rhuav rau yus niam, tsis pub tsev neeg txom nyem. Nws xaws ris tsho rau nws tsev neeg hnav, nws sawv ntxov ua zaub mov rau nws tsev neeg noj. Nws muab nyiaj los yuav txhua yam los pab nws tsev neeg. Nws rau siab khwv tsis so li, nws ua hauj lwm tsheej tag hmo. Nws ua siab dawb siab zoo, nws yog tus niam tsev txaus sawv daws hwm. Nws hais lus ntse ntsuav tsis muaj ib lo lus siab leej twg. Nws tej me nyuam nco nws txiaj ntsig mus ib txhis. Nws yog tus hwm tus Tswv, nws yog tus txaus sawv daws hwm. Phau ntawv Paj Lug tshooj 31 nqe 10 los sis nqe Nqe 10 mus, peb pom tau Vajtswv txoj lus hais meej hais tias ib tug niam tsev ua ciav peb yuav tsum nco nws txiaj ntsig. Muaj txog 14 yam uas tus poj niam ua lossis tus txiv ua nyob rau lub ntiaj teb no mas qhov peb tsim nyog txaus nco, tab sis peb pom tau tias ib tag hmo yog koj tus me nyuam yuav tso quav los koj yuav tau los sawv, nws yuav noj mov los koj yuav tau sawv, nws yuav haus dej los koj yuav tau sawv. Hais txog niam txiv thaum koj hle los mus niam txiv los koj yuav pom txog qhov ntawd puas. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj qhia txuas ntxiv no hais tias, Vajtswv txoj lus nyob rau Paj Lug tshooj 31 nqe 31 los thiaj qhia ntxiv hais tias nws ua hauj lwm zoo cia li nco nws txiaj ntsig, nws yog tus uas tsim nyog sawv daws hwm. Peb cov niam tsev, peb yog txiv tsev, peb cov ua niam ua txiv sawv daws, qhov uas peb hwm peb niam peb txiv twb yog qhov lawv ua ntau yam los pab koj pab kom peb lawm. Pab peb, lawv yug peb thaum nyob hauv leej niam plab muaj ntau leej poj niam. Twb ib mus txog ob hlis xwb no ces koj twb ntuav yom, ib mus txog peb hlis xwb no ces koj twb dhuav zaub dhuav mov tsis xav noj zuj zus lawm. Thaum peb mus txog tsib hlis xwb no ces thaum ntawd koj twb hnov tus me nyuam ntas hauv koj lub ntuas hauv koj lub plab lawm, ua rau koj dhuav zaub dhuav mov, ua rau koj tsaus muag, ua rau koj yuav ua rau koj tsis. Tab sis los koj tseem ua siab ntev, tiam sis thaum yug los muaj mob muaj nkeeg koj tseem tu, koj tseem muab, koj tseem tu loj hlob mus txog rau yuav ris tsho rau hnav mus txog rau thaum 18 20 xyoo. Nws yuav poj niam tas koj tseem muab poj niam rau, koj tseem muab liaj muab teb rau nws ua. Cov no yog ib cov uas tsim nyog peb nco niam txiv txiaj ntsig. Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias qhov peb nco txog niam txiv txiaj ntsig twb yog thaum niam txiv qiv nws lub plab muaj koj, niam txiv cia li yug koj thiab yug kuv peb. Peb cov uas yog tub yog nyab, peb cov uas yog me nyuam, yog koj tsis tau muab ib yam khoom dab tsi rau koj niam koj txiv, koj cia li thov Vajtswv, koj cia li muab rau tom ntej koj niam koj txiv tsis tau tuag, cia kom koj niam koj txiv tau txais qhov khoom ua ntej thaum koj niam koj txiv, ua ntej thaum koj niam koj txiv tsis tau lub plawv tseem dhia nyob lub ntiaj teb no, hnub ntawd koj yuav tau Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Sawv daws nyob zoo. Amees.